Lub tsev no yog Ntxawg Sim Yaj lub lossis los yog Sim Pov lub uas sawv daws tuaj noj mov khi tes. Txhua dag txhua zog rau ob tug laus. Qhov no yog peb yawm Pov xeem Yaj, nws kuj laus heev lawm, nws muaj 90 ntau xyoo lawm. Tab nws thaum tseem yau nws kuj muaj mob, nws kuj muaj mob, nws kuj tuag ib sab cev lawm thiab, tab nws kuj nyob laus lub nkoos. Hnub no nws yuav txi xwm kab, xws li hais tias ho yuav daim diav lossis li tsu tej tub sawv daws tau saib thiab. Qhov no yog nws txi xwm kab. Peb Hmoob qhov no pauj ua tseg yawm ua cia. Peb Hmoob txi tus xwm kab nws muaj ib tug lau qaib liab coj los koom. Peb Hmoob txiv daim ntawv pem no nws hais tias yog tus xwm kab, nws tsis tua qaib, nws yuav muab plaub qaib coj los lo, los peb mus tau plaub qaib rau pem no. Ho hauv no nws muaj ib lub tawb hlawv xyab thiab. Qhov no nws muaj ib lub vab ua ib co ncuav, nws puv yuav luag puv lub vab, nws yog tias lub ncuav 30 los lub ncuav dab 30. Qhov no yog tua npua. Qhov no yog hu plig tsiab 30. xyoo 2010 tuaj hauv Yawm Pov xeem Yaj lub tsev. Qhov no yog lub taub hau npua no thiab ob tug qaib thiab ob lub qe sab tom no yog hu plig tis tes rau tus yawm laus, nws muaj 100 xyoo lawm. Nws yuav luag muaj 100 xyoo lawm cov tub thiab peb caug los txog cov tub hais tias hu sawv daws tuaj muab tis tes coj los pov nws kom txhob muaj mob no. Ho cov tom no yog nkawm qaib hu plig thiab peb caug thiab qe hu plig thiab peb caug. Cov no yog cov hu tus yawm laus yawm pov thiab pog pov tus ob tus laus plig yuav tis tes ib me ntsis yuav cheb thiab yuav tis tes thiab. Qhov no yog tso qhua mus noj tsiab thiab yawm laus yawm ua tsis tau lawm tus tub hlob ua. Nws yuav muab cov tsoos lej tsoos laus no hais tias yog lub thaj neeb, cov twj cov ntawv uas lo thaj ntawm no, muab yaws dua, muab txaus dua ib co los lo ru, hloov dua paj thiab kib dua paj ru ntxuav dua tej khob tej tais diav ntim hloov paj ne hloov cawv tag tib si, muab cov uas ntawv uas lo tsaib no muab coj los hlawv tseg hais tias yuav tso tej neeb mus noj tsiab noj txhu mus dhia tsiab dhia txhu no, muab tsoos laus coj mus hlawv tseg, muab tsoos tshiab los cia sawv daws hnav, sawv daws yuav mus noj tsiab noj txhu. Com ntawv no yog muaj ib com ntawv yuav tso qhua mus noj tsiab. Pem yog hlawv cov tsoos lej tsoos laus, qhov no yog ob com ntawv rau tsim xyab thiab rau daim xav txheej, yuav tso cov neeb yum vaj, nws yuav mus noj tsiab noj txhu no. Qhov no yog peb Hmoob txoj kev cai poj ua kev yawm ua ce, tus txoj kev yog ua neeb ua yaig. Qhov no yog ua neeb yum vaj nws ua li no, yog neeb ua txiv zeej nws ua dua yam thiab. Qhov no yog nws ua neeb yum vaj. Qhov no yog peb yawm Pov, nws kuj laus lawm, tab nws kuj ua neeb yum vaj thiab. Mas qhov no yog txiv yum vaj, nws muaj ib nyuag nkawm qaib thiab, ib tug yog txiv qhua ib tug yog txiv yum vaj, nws kuj yog muaj kam neeb yum vaj thiab muaj kam ua qhua neeb tib si thiab no, ib ntim mov thiab ib khob cawv thiab ib ntig kua thiab ib txwm rawg thiab. Tus no yog yawm Pov tus muam, nws hu ua Nyaj Me no, nws lub npe hu ua Me no. Nws kuj laus heev lawm. Yawm Pov twb yog tus tub ntxawg, tus no nws tsis kem peb tus tub thiab, mam li txog yawm Pov thiab. Nws muaj 100 ntau xyoo na. Nws laus heev na, nws tej tub tej nyab kuj laus tag li na. Neb ob tug laus xwb, neb ho yog cov Hmoob laus tej ub nyob rau Xov Npoos, tsiv los rau teb chaws uas hauv toj nkaum no, mas neb yog cov neeg tau ub los seb. Muab lub qhov rooj sab tom kaw, neb ho paub tau li puag thaum ntuj raug pej xeem ua puag thaum ntxov ua nim no tsiv puag tom ub los, tsiv tom ub los hab peb caj hnab ces ncau ua keeb tsum keeb tiv ua nim no poj koob yawm txwv puag thaum ub ni seb tus twg yog txiv, tus twg yog tub, tus twg xya, tus twg los mus tsiv teb chaws puag tom. Yawg npua mas yus yog nyiaj xis los, yawg npua yus yog nyiaj xis mas, yog nyiaj xis mas ho yus txiv, yus txiv mas, no mas txiv ho yus cov tuj mas me tau. Yawg npua yus yog nyiaj xis, yawg npua yus yog nyiaj xis los mas, no mas nyiaj xis ho yus txiv hab tsawg kauj, tsawg kauj, no mas tsawg kauj tuag, tsawg kauj, txiv ntxawm txawj, qhov no, txiv ntxawm txawj ne, qhov no yog no tsheb pem xyoo 2010, tag nrho lawv tsev xeem Hmoob Yaj hu ua ces thaum yawg Zam Lwm Xya hos caj hlab ces ncau tej lawm txiv lawm yawg tuag tas lawm. Tshuav ob tug no yog lawv tsev xeem Hmoob Yaj hu ua tias Yaj Hmoob Lees no. Tshuav ob tug no yog Nkauj Mus nrog nws, tshuav ob tug laus tag nrho muaj ib puas ntau xyoo lawm. Tus no nws muaj 90, muaj 100 tam sim no lawm. Tus muam pem no nws muaj 100 ntau lawm. Tus no nws hlob li peb tug nus yau nws thiab. Tus dab laug, tus nram no yog tus dab laug, tus nram no nws yog tus thib peb, tab nws twb laus heev lawm thiab. Qhov no yog peb yuav muab ua ib daim npa los sis ib daim diav hais tias yog tej laus lo lus tseem hais, ua tib neeg nyob tsis tshua tawv, yuav muab tej laus lub ntsej lub muag coj los kuais ua ib daim diav coj los saib. Lawv tsis nyiam txiv mas lawv tsis yuav txiv los mas, yog no los niam txiv cog tau ib tug yug thiab ntawm txiv tau rooj mas, thoob li lawv tuaj ntub tus yug hais coj lus mas ua cab dej lag, yog no tau poj poj mas lawv tej dej lag yim poj dej, mas ntub tus yug hais mas ua cab dej lag mas txiv nyuam qhuav rau xwb mas, txiv mus hais mas cov hau kov tsis yeej txiv mas, yawm ntxhais lawv los txhob mas yawm ntsuab coj txiv xyoob ntsis lawm los mas, lawv ho tsis ca no yawm ntsuab, yawm ntsuab mas xub hnyav heev lawm mas cas rov nrug peb no mas txiv rov nrug yawm ntxhais lawv ne. Thiaj vim yog ua li ntawd lawm. Txiv mas txiv hnub no xwb mas txiv hais tsis paub tag huv, ntshe li thaum dab lam dab nyob lawm. Hnub no xwb mas yam tsis paub tag ne. Txeeb tus yug hais mas cov hau hais, yog cov hau tuaj txeeb los cov hau tuaj ntub tus yug hais ntawm qab tib tau los tag mas, lawv kov tsis yeej, thaum lawv mus hais cov hau teb mas lawv kov tsis yeej txiv mas, lawv txawm txiv lug mas lawv txawm, o, niag Nyiaj Lwm mas tub tsis tau cav cuam los, nyem mus ua lag, tawm dawb lag dawb lag lawm teb os, lawv kov tsis yeej txiv mas. Tom qab no mas yawm ntxhais lawv ho muaj txiv lug rov nrug yawm ntxhais lawv los, rov nrug yawm ntxhais lawv mas, lawv haj li txiv ua li dab tsi mas tib cuab kwv tij yog txiv ua thawj. Mas lawv ho muaj tuaj hwv tsam txiv xya mas muaj plaub muaj ntug txiv ntxhais lawv. Mas piav hu ua yawg Zam Lwm ntawd xya neb muaj pes tsawg tus nkauj muam nraug nus? Zam Lwm mas, Zam Lwm ib twb tsis muaj ib tug muam, muaj ib tug tuag lawm xwb. Muaj ib tug tuag lawm xwb mas thaum mas tau los mas pog Nyiaj Xis los txhua tsim txiaj hab. Qhov no peb tus niam tais laus laus no, nws lub npe hu ua Nyaj Me no, lub npe hu ua Me no. Thaum nws txiv tis ua li nws laus heev lawm, nws piav txog nws txiv lub neej. Nws piav nws txiv tsis muaj ib tug nkauj tus, tsis muaj nkauj muam. Tsis muaj ib tug nkauj muam mas haj li Nyiaj Xis haj li yuav tus niam yau, mas tus niam yau ho muaj tus hu Nyaab Plab li, mob txiaj ntsig ne. Mob txhiaj. Mob txhiaj kws puag thaum moos lawv niam, tus mas yog txiv muam tsis mas, yog koom txiv xwb tsis koom niam, nyias muaj nyias niam yog niam yau ntxhais lawm. Niam yau ntxhais lawm mas koom txiv xwb mas, tshuav tuaj tus haiv mas tsis muaj, tsis muaj ib tug muam xeeb li mas hais li, ua tus haiv ua nyaj dab nyaj dab lawm. Txij tom qhov los rau peb yawm zam, qhov los mus yawm zam li xya cov, yawm zam xya cov los mus, ces neb piav tias yawm zam cov tub cov ntxhais mas muaj npaum li no tug. Yawm zam cov pub pheej, yawm zam cov mas thawj tug hu Ntxhab lauj, tus tom qab hu Maiv, tom qab hu Maim mas no Daj Vam yau, tais Maim kws mas, tam no kuj yau Daj Vam, kuv txawm yog Daj Vam kwv nkaus. Daj Vam kwv nkaus. Peb xya peb plaub tus rau lub toj cuab xiam, xya peb plaub tus lub toj cuab xiam mas hais coj peb ua rau tej ntawd no mas muaj, muaj Pov Vaam lauj, muaj Pov Vaam mas Pov Vaam tuag mas, ho muaj Mog mas, Mog nyob nruab hlis mas, tus txiv lawv yuav tsis lug teb chaws no no mas kuv tsis yau yau mas, lawv txawm coj lug mas peb lug cuaj hnub xyov mus lug ho li tus tom caiv mas kuv hlis rau tom caiv lawm mas nyob tau ob hnub mas txiv li tuaj nrhav teb nrhav chaw mas li npam tuaj puag pem Loos Thaj pem, ua lub roob tim kuv mas li plov tim kuv tuaj rau pem hav tsaws, li lug ua tsheb rau hav tsaws, ua tsheb hav tsaws mas txiv lawv ho thau tuaj kev tom hav tsaws tuaj rau rua sai mus, rua tom lawv tsis hais yawm roob puag teb kws nyob pob tsuas mas, ho li txog ntawm pem Phav Laj mas puag pem mas, ho li peb ho nyob rau tom hav tsaws ne. Tus ko yog los rau peb tseem noj los tseem nyob tom qhov no na? Nyob hav tsaws mas, nyob hav tsaws mas peb ho li tsiv lug rau hauv toj li ne. Qhov koj los rau tim hauv toj los? Peb ho tsis nyob hauv toj mas Naj Pov, xyoo no tau Naj Puag hab, Naj Yau hab, Naj Pov hab, lawv hav tsaws. Hav tsaws yog hav tsawb as, pem Laj Nploos yog, hav tsaws Laj Nploos. Hav tsaws Laj Nploos mas, mej ncu ntsoov os, hav tsaws Laj Nploos. Txiv Xu Xeeb hav tsaws Laj Nploos os. Mej cov mej tsis tau paub os, mej nyob tsis tau, mej tsis paub os. Yog lub tsis yog li nws koj tus laus ntawd lauj. Naj Puag hab, Naj Puag, Naj Yau hab, Naj Pov. Tais Ntxawm, Tais Ntxawm los tau tim hauv toj. Tais Ntxawm tau tim hauv toj. Tau lub hauv toj pem ua tim hauv toj mas, nim no lub hauv toj tid no. Lub roob hauv toj no loj tid mas. Hauv toj nkaus tid mas, hauv lawv tsav hauv toj, lawv tsav peb xyoos hauv toj. Kuv ua lub hauv toj no ne, lub caij dab dab li ne ces peb mus txog mus txug. Ob lub hauv toj no peb yeej tau txog pem hauv toj ua peb yawm zam hab ua yawm Vam Tsawb lub ntxa mas kuv mus txog lawm, tab mas yog lub hauv toj dab dab no tsis tau mus txog tsis pom. Nej tsis paub mas thaum mas Soob Sawm los tsis muaj tub muaj ntxhais, Soob Sawm mas thov cov Hmoob mas kam xya xaav lauj, kam xya xaav zej zog coob theem, haiv txhua chaw huv tib si, haiv txhua txoob, tim hauv toj nkaus haiv txhua chaw muaj Hmoob laug coob theem mas lawv tsaa hauv toj mas cov Hmoob mus ua twg, kuv cov Hmoob mus ua twg hauv toj hauv mas muab hlua coj mus teeb roj rau ib ncig mas ib tug kaab kuj tsis tseev kuj hauv, kaab txiv tsis tseev txiv mus hauv lub mas nyob nraud mas cov hauv mas tsis laim poj mus kuv nca hauv xwb. Mas lub hauv toj mas dab dab phem na, yog mej tsis tau mus txug thiab. Yog lub no peb mus tsis tau txog. Dab dab mas txawm li tua ib tug, thawj xyoo mas tua ib tug, thawj ob xyoo tua ib tug ua rog xwb. Xyoo tom qab tua ib tug txiv nyuj txaig. Qhov no peb tus yawm laus no, nws hais los cev tas lawm, nws yuav hais ib qho mov thiab. Nws yuav ib qho nqaij thiab nws yuav huav haiv lais txog. Yuav xub hu nws niam nws txiv, hais ib diav mov tas hais ib qho kua laub thiab li mas de ib qho nqaij rau thiab. Lawv hais qhov mov thiab ib qho kua thiab de ib qho nqaij rau, yuav hu hais tias ua tau noj tau haus, yuav haiv yuav lais txog lawv los nrog noj nrog haus, noj pov xwm haus pov yoos. Yuav thaiv tes thaiv taw, mus laj fab kom los txog tsev, toob fab kom los txog chaw, mus laj fab tsis tseev hmab khuam tes, toob fab tsis tseev hmab khuam taw no. Ua tau noj tau haus ces yus li haiv li lais txog, tej uas tau tuag lawm los hu txog npe ho nws li tau noj tau haus, yuav pov xwm pov yoos, nws yuav mus laj fab los txog tsev, toob fab los txog chaw, tsis tseev hmab khuam tes hmab khuam taw no. Noj ib pluag nws lais dab poj yawm txiv koob pe tag, yuav nqa ib khob cawv thiab diav mov tuaj haiv lais txog, xeeb tog vaj xeeb tog tsev, xeeb nkuaj tsiag xeeb nkuaj txhu. Nws muab khob cawv tuaj haiv lais ntov tag, tseem nqa ib diav mov ib tog nqaij thiab ib qho kua tov rau hauv thiab li mam tuaj hu txog xeeb tog vaj xeeb tog tsev tuaj nrog noj nrog haus, xeeb qhov dej xeeb qhov hav, xeeb kav toj xeeb kav peg, xeeb nkuaj tsiag xeeb nkuaj txhu. Hais no rau los tias peb ib tsoom hluas ib tsoom laus, tej laus tib si los mus rau tej me nyuam, kuv niam kuv txiv los rau nyaj me. Twb qhov rooj no koj me ntsis thiab meem. Peb laus rau sawv daws tib si, tej laus tej laus tib si na mas hnub no los tias yog ib hnub zoo hnub zoo nyoog thiab. Kuv niam hab kuv txiv los tseem muaj txoj sia lub dag lub zog nyob los txog niaj hnub niam no thiab uas hnub no yog hnub peb noj tsiab peb caug thiab. Ces hnub no peb ua ib qho kev cai hais tias kev cai hu plig tsis tes, ib qho los ua rau sawv daws kawm, ib qho los sawv daws foom txoj koob hmoov los rau kuv niam hab kuv txiv ob tug nyob laus nkoos los tias Sawv daws kom tsis tshwm muaj ntsis tshwm tshwm nej mus hab ntag. Ib leeg thiab tau zog kom zoo thiab kom tau zog los tias cuab kom tooj kom hlau rau ob tug muaj dag muaj zog nyob tuaj li zeb ntses li cua, nyob ntev li tus dej ho tias dawb li tus nraj tias noj ib txhiab haus ib txhis noj tsis txoog haus tsis tig li ntag. Sawv daws peb nrog, sawv daws tuaj nrog peb sawv daws koom, sawv daws siab ntev. Hnub no yog noj tsiab peb caug thiab. Pov thiab Pov Pov tus kuj laus heev lawm, lawv cov tub kuj xya tau muaj tsib rau leej tub, lawv ho xyaum ua ib qho kev cai coj los khi tes tus uas yawm Pov xeem Yaj no thiab tus ua cheb no hu ua Yeeb xeem Yaj no, nws yog ua tus cheb. Tsheb luag khawv niam khawv yawm khawv txiv khawv kuv, cia nrog hnub kuv mus poob qho nrog li kawg mus poob tog. Thiaj li siv rau zaj, zaj tsis siv lawm zaj qho tsis mob tsis ntsaj tso, thiaj li siv rau cua, cua tsis siv rau qaum npum peb tsis mob tsis ntsaj peb. Tseeb peb pog peb yawg no nws nyob deb dawb los txhua huv txhua plawv kom dej liag, nyob txheej yeej vam sawm siab niag pua xyoo kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nyob tuaj li dej ntxiag li tsua ntawd li dej ntsuab li zoov. Nyob ua peb pog peb yawg mus lawm ib txhiab ib txhis. Koj thib rov qab. Thib plig nyiaj plig kub rov los no. Hais tias thib no. Qhov puas tas yog nws cheb mus kab mob kev nkeeg kom nrog lub xyoo laus mus, ho tsam no yog yuav thib plig nyiaj plig kub plig tub plig kiv, thib nyiaj thib ntawv noj ntawv haus thib noj tsis tas haus tsis coog, thib nyiaj thib xyoo rau kom txhob ntawv noj ntawv xyoo kom txhob muaj mob muaj nkeeg no na. los nrog ntxhais nrog vauv nyob ua luag txwj sawv ua luag laus dej tshiab kom tau hauv qav tshiab los tau noj hauv toj los ntsis txuag hauv pes los ntsis txog nyob ntev li tus dej ntsuab li ntsuj zoov nyob ua peb pog peb yawg mus lawm ib txhiab ib txhis lauj. Qhov no yog tus npua thiab ob tug qaib ua kev cai coj los thiab kab mob kev nkeeg tag thib tag ho rov qab sawv daws ib leeg ib txoj hlua khi tes, ib leeg thiab ib txoj sia kaum leej thiab kaum txoj zog rau kom tej laus nyob dab haus dawb txoob ntsis caug thiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg, ua lub kaus tus duab tus ntxoo phab zeb phab tsua coj los tiv tej me tub me nyuam no. Kuv tsis khi nws tus niam, tsis khi tus tub, tsis khi tus tub, tsis khi tus txiv, tsis khi nws tus txiv, tsis khi nws tus tub. Kuv yuav khi nws los nrog txiv tsaus ntuj nyab, thiab ua tub mam qhov neej pom neej twb qhuav dab pom dab tsi qhuav tuaj ntuj tsuag, neej pom neej twb nroo dab pom dab tsi qhuav tuaj ntuj zoo, nyob kom tau hauv qav tshiab los tau noj, hauv toj los ntsis txuag, hauv pes los ntsis txog. Qhov no yog khi tes ib leeg thiab ib txoj sia kaum leej thiab kaum txoj zog rau khi ib txoj hlua coj los pov hwm tej laus kom nyob txhiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg. Leej twg muab nyiaj no muab rau ob lub phab no, ob no yog. Nws mus lam faj tej neeg pom neeg twb qhuav dab pom dab tsi tshuav tuaj ntuj tsuag, neeg pom neeg twb nroo dab pom dab tsi tshuav tuaj ntuj zoo, ho nyob txheej nyiaj vam tseem tshuav nyiaj puas xyoo. Khi ntsuj duab los khi ntse, khi ntsuj plig los khi npa, ntsuj duab tsis pub mus tom toj teb, ntsuj plig tsis pub mus thuv lam. Yuav noj mus nrhiav tub, yuav haus mus nrhiav nyab. Tsis txiav, khi tseem nyob nws li ko li ntag tseem yuav mas txiav los. Yuav txiav ces thaum ua tsheb tas es muab nqa no, ua tib yim cov qab xo seem coj lawv rau dej dab khi. Niaj tias leej twg muab cev ntawm tes los kuj tau, tsis cev los tso kiag hauv no muab txoj xov khi xwb kuj tau rua cas. Tso ntawm ko, tso no ko mam ntsis. Nyob los laus li peb os. No no yog hu plig tag lawm thiab sawv daws khi tes tag lawm, yog muab lub qe tev rau ob tug laus noj. Hu plig tag lawm, muab lub qe tev ob laus noj kom nyob dab haus dawb txoob ntsis caug nyob txhiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg no. Qhov no yog khi tes tag lawm, hais cuag li ces cov tub thiab cov nyab sawv daws nqa txhawb, nqa txhawb rau ob tug ob niam laus. Qhov no yog sawv daws nqa coj los txhawb tej laus txoj hmoov thiab txhawb tej laus kom nyob tus txiab xeeb txiab lam nyob txhiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg no. kuv tooj kuv hlau tuaj ris mas zaum no mas nyob tuaj ntse ntse li tua lauj. Nquais lawm. Nej sawv daws los hab sawv daws tswm seeb na, ib yam rau qhov tias ib leeg nyob ib teb ib chaw thiab, ib leeg nyob ib teb ib chaw, ib leeg nyob ib qho. Ces hnub no yog hnub sij hawm hnub zoo nyoog, sawv daws tuaj sib ntsib dua zes no tuaj koom ntsej koom npua, los tuaj koom rau peb lub rooj, tsis tes lub rooj hu plig no, dab tsi tuaj nrog peb koom lub ntsej lub muag thoob thoob xwb na, koom lub ntsej lub muag xwb, tsis xav li cas, peb poj niam peb muam peb txiv peb vauv peb khauj, peb yawm yij, peb kwv tij phooj ywg tom pem tom tau sawv daws los tuaj nrog peb koom tsis muaj yam dab tsi tseem ceeb, sawv daws ua siab loj thiab koom kam thiab. Nyob rawv, nej nyob rawv, nquais rau tas mam rov qab los tom ko. Nyob rawv ib nab tsis pom ntsej muag nyob rawv. Ua rau pem, ua lawv poj niam lawv mam ua rau pem mog, yog tib neeg lawv zaum rau lawv tsis paub xuab, zom lawv rau pem ua. No tau ua no kuas kev comment tag xwb, sawv daws nqaib tas, sawv daws los zaum no. Rov qab No xwb nej zaum. Ua txha, qhov hnub taum. Yog qhov ces nej nyob kuv mus. Txiv, yog qhov ces kuv lawm, nej nyob mus. Ub nta, yog qhov ces kuv lawm, peb mus, nej loj hlob nej ho tuaj xyuas kuv mog. Ib zaug ces twb 15, peb saib os, yeej txiv kuv mus. Phauj, koj mus yij laug neb muab tej qoob loo tej sau kiag tas, tsis cov me nyuam tuaj yij laug twb nyob peb mus.